North County ya Kisii niko bono yesokire eriko sababu konye kurwase bari bare no moyo bugwancha gwesoke eriko basira banyare kwenekia ugwikirania ho gusangirira chibesa shilingi 3,300,000 eriko kane billion ya gitari iyo mwana bo Conrad uyu akerete inseso mu cyumo mbasa sarenge gukora hemeremo na konyora cingo machimbe cyagereta kairo kubekwa se chimashini cha ICU asinya gitari ya mwime yo mu cyuyu niko bono bataranyara gwikirania gusangirira chibesa cyo ende banyare ko bakomoreta angena nkabona gutumanya muri Wycliffe Orenge ne amateyemo kurwa ase kenyero kya gakora tu ward ya Kegogi ensemu yebunge ya Kitutu cha North County ya Kisii ejuye sokire eriko sababa konyi kurwa asa basamaria bayaba moyo bogwancha nebo igabara ibonsi eriko basira gusangiriria eriko isania ebili 3,300,000 eriko murwalia omwana basireta Conrad uyo gwetense na konyora cingo machimbe asomo toye weka gokagerwa bunani gasirito bwe mabwaje asomo Mombasa asaringa kolemeremo ekenyoreke ngekora tu Kegogi ward Kitutu North constituency nje samaria tangoro kwera nyaboka menya omwana uyo rwalite no yone omwana uyo gariko kore egasi Mombasa egwika gitariki 2 cha January tugakure simbingo urwalire bamonyora nyumba ate manyeti bakamubuguri bakamuira nyagitari akabekwa ICU kengima wona gatwanyorete riboti nga omwana uyo rusi gunyomba oiriru nyagitari abunyagitari ochiro bekirwa ICU eriboti kamago tochera nga omwana uyo korigenti okure egaikanka muna maite kawaidere karo montasirire goika abantu baikaranse babange igoro ya matangaye korengana ne amati ya Conrad nigo bagote babuna nigo batumikire nibo na kirege kuri babwate asobate makomokonya abwasaba yareirwe na bayigo nigo babekire bene buna Conrad nero renge ko bakonya ekegera nero renge liso asenkejo gacha tukabanga lendo mucha ebiri ya konyora ya chirigo ya ikire 2.2 tugacha tukabanga lendo ngoto bango muchango egera to tora sento nyore kende turu ebiri chibese tu anyore tene ruwaru baine na atemire goeta abaini nabasani natemire gweta chiobisi obokonyi bwambolire gaki gongo saba nyoro obokonyi mwana uri arwari tocha kumurenda gaki esengenjo epiri yachire igoro na besento bwati talikende tubwate gaigo toraoni omwana uri konyone arabeire tegemeo yani era konyora beire tegemeo yani kiagera na gusali gutarakora mwaka akorire nusu korengana nangina Conrad uyubo igoro ari toborero wa pressure nigakwera na mayenda manene igoro y'ikiroboti cyo mubasako noyo omachitiko irobogima wo mwana oye eximye gakunga osire gochaka inchetinta ebiri eri botuko bakobwa gonte bya sengenjo nindu warete pressure ni sukari mambi bogokia mumuruyo minto tabeti gwagacha gwika kanyora nyomba tole akakongonda tokamweli kirwa karansa isiko atobori ngakimwabo kizenga mataitu abokera kinu mwana kona dioro murweire akabwato kerabwa gante bitiganda araye kankoira nande gocha omoyo kanyanga ngusesi minga kero mugakone ngamubori magara mwante beti ngonta imwarenge ngakiumo nyagitali atebete igoro yo mwana uyo ngakigose mutante beti agante mangana tali maya Mombasa kona digasirete bono nigo amateyo yasabiro gusira kwanchirende yonsi eri mwana Conrad dere twenka arigererigwe ekirarange na sobo nonyensa eyo kenyene yaikire ase limiti etarigo koregasi bono gakini gotukwamete na tuasabira sogwanja kwa ino no kwa nyasaye no gwe sirikali asimore gaki motokonye motokwamore erinde toralengo mwana yo ruri korwaria ochire ase obobwenia bwa wanyagitari ende ega iganka akorire nusu bono gaki ngosaba iga abagambi baito ngosaba simbarati gaki sura igwekerereke onkonye gaki chabeti nyakundi omwe MP sura igwekerereke onkonye gaki mwe musione charedi masieka sura igwekerereke onkonye ndonde tonya toto gaki onkonye gaki nonde bwensi ore igwekerereke kiane gaki angonyera omwana uri ukune kugosaba kwane bono nigo yatigira saba samaria baya abarayi bonsi koroime na isko yagusi ukuno namayanda eriko yesire nkejo nonyene kirabagendrete oborwanirira obogimo bwo mwancho obo ingo reporterian Soko TV koro Kegogi ensemo yebunge ya Kitutu cha North County ya Kisii reporterian Wycliffe Orenge
Mimono murikito Wycliffe Orenge tugusuka bosio mwanchu murigeria sorobo tirondo kubwate chinga kio mokonyi bu murai wiki amagia Jubilee na boigo yokorie kirgo kyo borai bwense Dr. Fred Matiang'i abega barai bande bakwameria eserikali nigo bakagera gukora taro yabo yabene guchia sorongoro gusio mutinyo iga nigo bana babwatani beki amagia Jubilee kurwase bunge ya Nyaribari chache ritukoria rero baesokire na kubari gania senchira bene okwana imechi abisi cheki amekyo ya Jubilee imeamenyinkwa nigo bono hegatia bari baikira nagwo bakoragwa hamono yokoria ikero kyo bojumbe nsemo yebunge yo David Nyamweya nigo bono barire eira bose barire yo gukomusira Fred Matiang'i na bigo David Nyamweya elyo bachikona kyankora ntabara monchoreria ase obochori obonene buri bose baburia basagwesokia na kubwata bibande na kwerikia una bakichikura asobonge elyo bachikoikirania ayon sibona gutuma nyomuri kitopetwel machine Jubilee oye! Oye! Jubilee oye! Oye! Matiang'i oye! Chingaki abwatani baganitse kwebekang'e na kumwarigania oyo kurigia kiro kyo braibwense wetrikia magia Jubilee moske Dr. Fred Matiang'i me yorogongoro agusi gochakira ikegocha nigobono abwatani bekia mekyo abayigo bakumosira David Nyamweya akuriye kiro kyo bochumbe asibunge Nyaribari chache Chikuria rero baesokire aso bischinya chikiameke kya Jubilee meamenyingwa ebunge Nyaribari chache eriko mwakire koko Fred Matiang'i na boigo David Nyamweya katwachira tore no mogoko monene unabagusi unabanyaribari bachache ase ngencho yokobera ase pati ya Jubilee omosike Fred Matiang'i ntomo manyete twensi ande toigure chire record chiaye na akore mirime menene kurumaega agakora no Uhuru Kenyatta agakora no yone serikali ya Kayandra obabuya bono sokire kuburio bugambi na ndi gasokire kuburio bugambi intubunege saku abantu tubwata mongara maronge eye Nyaribari chache etimu ya ruruko rwase kiwodi ao abagokwana amangana Jubilee ase Kisii County abatogo tebanga Nyaribari chache tuanyolile mechando tunataka tusaidiwe na tutolewe katika hiyo shida na nikupitia kwa uamuzi ambao tutafanya buno Nyaribari chache oyo minto David Nyamweya Simba o korire nseme nene obekire juhudi obekire omokia mono twanyarire konyora obisi ere maega ya nega obisi ya Jubilee ngakimogote basayo naande gento kende Nyaribari twachandikire abanyaribari twabeira abasomba twachandikira segeke kenene ekara omwana ito ororera achire igenseme yiga gotokonya tiatumubwatesie tosukie Nyaribari ekine kwetani bunere bono okwanekire kyo nigo baichanire ensemo ya barai anene mono kurasorogongo rwebunge Nyaribari chache asoko eno mincha na bananchi bachandegete warembo wa Matiang'i montegererete Matiang'i andonsi asore ayo no omwana ito ntote tukobera maega yao twatene niryo Nyaribari okorukung'anere David omomura marucha imurege sora omomura omonyakeni osomete nande omomura omonyakeni Matiang'i asore obwato omwana ito omobeke igoro omwegutwa abasubati na kimogo teba nabona batebanga pati ekorokunga Jubilee yo mogako korokunga Fred Okengo Matiang'i irora Fred Okengo ngo Matiang'i na Kisii County tunasema ni one term gorena botara batabanga twarorire eme abokongo bobe chigasinchiyo chigasichiko chigocha chiairuwa rapuni abotara gosabaiga abantu baito ntoirorera magoso tochoro mwana ito korokunga David Nyamweya naande tomo morayo korokunga te 60 Okengo Matiang'i amangana yama yao karagendo keke tunasema kwamba Kisii ni one term nigobono barireira yokwene kingamba chikusira Dr. Fred Matiang'i na boigo David Nyamweya asibaborira bose wesokia sobonge kubwata chikura eryo kweyarigania aso waka chikura igori tukuri ari atuikira sensemo ya obisi yetu ya minyingwa tugwake koko asaba saiba minto bandonsi bare babwata chikura na kubwa mona bamura baito ba poda babe bakobwata chikura sobonge egekagerera ndi inere ya Matiang'i noyo minto okuruna David Nyamweya nero sokiri otoreta amo buno Nyaribari
intobwate omoyego monene bwo mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i oyo gochigokorekana ari Nyanturago tigang'aregani ng'a twensipi twebekeang'e koenda ase ensemeri ya Nyanturago tonyare kobera mono morai toigwa mang'ana manene atoigorere chiobisi atotebie eganga yaye mono naende atosegete kegima eri tonyare gosensitize na komobilize ebinyoro tobwate chikura anene mono abasae tobwate chikura chinyinge intubune ekegori ekegeke gia Gen-Z tonyare kobwata chikura chinyinge tomoakera mheshimiwa Fred Okengo. Kuripotiria Ensoko TV kurai kaunti ya Kisii, Chepethuel Machin. Muragari bunge nene Moses Wetangula na Rwachinkwana hasa rokana gusegetaria renga soroboti rwa pensions and actuarial rwanda gotebuna nigo hegati ya inusu y'abajumbe abarase ebunge yaboneka Kenya tibali gochikorera na gochia se bunge yo obachorio bonene bogocha bogokorekana igati abananchi bali basangana getasene kegagi Ensoko TV nigo babwate siri engane yo hase batebire oroboti orubona nigo rubwata mangana ari ekene igati yari bagoteba hagosegeta ugotaira no kwa bajumbe abo ngamuno gotaba korera abananchi gaseri babachorere tomurikito Vincent Monda na mange response yaba bunge baito erense igo na gigeko gero mono geria batebina pura buya socks tabubuka kusimba kore kende geke Oroboti oro nigorwa soya bachumbe mbeo na kubanyolia buna chingaki chiabo chiokorengwa igoro yemeremo amone kondo baetu na bakenya ngesili chire asenganeye nigo yarorekane kwa gwokoboko negati ya bakenya bale basangire n'Ensoko TV nobo maene nturaroseri gumagenderero injire bandatebe na kiyo kwanire kene ngendo morengani gete abantu mbale babusurete mbusurengiya lakini mu bisaka rumage gagachaga agareta rende bintu bindagasangania bikamera igo tuwa busurete mbusurera tokonye ya twarira amabwanchure nekene ekora nero linaba bunge garia nechibesa nero bwate orode chibesa chinde njiri chikore na kuri constituency stirio ko wanikorororo obugima gokonga abachumba abana barobwo ngoigereria bale abwase bagoteba buna abachumbe tibali kurwanira mu Kenya asama chiko ali bakobeka SAE igasto kolerwa muna abakenya teyo egendo kyarorekanire abakenya tokolerwa nechinjira cyarigiwe cyo gutokama egendo giko guna tax ebango yachire igoro lakini amangana yake kugenda parliament yalia igokonyora na abaheshimiwa baito twatumete ko chororo kiregente kirekemo kirigonyanyasa mwana inchi onse igo bakobeke sei yaetiwa chipara ne chimochirie na mbenene yaba Kenya ekomasokeria abwase bakoraga boru bagoteba tibaisanegetine gasiyu this true bali gochikoirana reason why kasimba bali gokora nabono tiankwa nesire not mugirango kwa sababu tinkwenda constituency chinde egento ekekenene nechibara chibarechi unabona tobwate bare kuruke kendo ekwenda nyamaya ebareye korwa moya eteteo yatebete bare ibe kwirami ouru na chitaga ito agateba ibe kwirami ruto naija ibe kwirami bare njanya kube kwirami abange bakwandaka abachumbe bande nigo batari komanyekana ase baberete abwasa abana inchi bande bagotigara na mabolio amange bagoteba buna okomenya chitauni no gotamakuru asa abana inchi bali babaetemeremo elio tibaba ikange ikiagerekero tukurigereria tibali konyara ko bakora imeremo chingaki nyingi buna abaito igo bamenyete Nairobi eyo bajete barente obisi na matukaria babwenerete konyorwororo mugako mogotu mongino mogotu ochobisieria inde banyara ko bakwana face to face umuchumbe gari gutuka usebwo yo office twaendororo twachikomotebia marora misia itakoretengi tobwate yani otwara interests chia common people bali bamwete chikura egere otegerera lakini bona karugurigereria trend ya bona igaro mo MP munagotebwa ori otokarari Nairobi ekerengero kende gegwesokia chinsemo chichibunge chinde nigo chigoeteriwa goseti chirikoegwa enibobuya kurwase kiage gia serikali enene egento boigo abakenya bande bataisanegeti no kubogo gwechibese echo chirengete koleta amagenderero chinsemo chinyinge chiebirwe ekaro chiebirwe igori orororo igego chikororekana ngatare gokora gasi na letari gochikoira tari gochikoirana ekerenge kenene kyomura igochorwa no kurwanira abantu bae ase bunge enambende nero etimogete na gusundoka bunge abantu mbaro batana gukwana nyone ndimo ayenko kwanurire na baro bamanyanga noro
na banyone ngaki bari gukwana baumurara twatenga kweli ebisora byakorireki kurwanira biro mugusi ni general egentongere koro kungaskiza ground ngoteba barenga background check your background babunge mbaru sikubarora bagukwana no parliament yari bagweti muswada kete gekobege kon ni mirimo yake kogera oirane gostwira egankenene yabara igochorwa no goikerania ebinto bitatu korosia machika gusiro mwananchi kurwanira yo mochore tanyora magendero nabo igokwenekia emeroberio erietete bunge yekeranire buya ekera abakenya bakweroberia gochora barai omwaka ogocha amaisoni gasonjeta barai bachorete gosemba ikeranitia maganio ya tatu. Vincent Monda, Ensoko TV. Abarkuwa beskuru yeronge bebirasi bya ECDE bigotoka ime ye ward ya Bumwagamo ebunge ya North Mugirango ime county ya Nyamira nigorero basirwa nebitabu byokorika no yokorike kerego kyo basanata se county yo mu engineer Adams Mochenwa una enjere yamo yokwerenia ko bakochi ya Seamate Mochenoka okwanekere kyo nigo bona sabira barai kuro Nyamira gusira masomo anemo na se school ya secondary yeronge una gutumenya muri kito Steven Nyariki embunde Asomoroberio obeire kugosira chiskuru emerongo 5 goikabono ase county ya Nyamira anemono ase birasi bya ECDE yore nobote bwokoria ekero kyo boseneta Nyamira engineer Adams Mochenwa nigo boigori tukoria rero abwatoko bokonyi ochia eronge DEP comprehensive school ase wodi ya Bumwagamo ebunge ya North Mugirango ime ya Nyamira murenjeremo yokwirania okoboko gochia Seamate kwa engineer Adams Mochenwa egento kiandeta rero ga eskuru yeronge ere Bumwagamo ward no gokonya abana ba ECD abana bari abake ba nursery ase kingo konyera abana ba ECD igokonyora ECD gere devolved ige belonged to our county government of Nyamira lakini bana bamba bwati materials chokorikera bono nagin naroche ngwetana na chiskuru chetu chionsi after ga ige timu ya nengo ndere Nyamori ngo ndere ne chiskuru chinde kebaye bitabu biri byokorika ne program ngenderete for a whole year kire skuru goikenya ole bitabu ebi abanegere banyare okoraki banyare korika kubatekana ne sire ya Adams Mochenwa nigo abana inchi nabo igo oboteneri bwe skuru eyo boiraneri mbiya mono asegetambo kero kwenyora aboro kiwabo aseberere ngamba chikomosira aseganga yaye omwaka 2027 engenjo ya bana aba bachakire banasedi baritokorwa balense mono kwanyoraga bakunyura ngori na abana kwa konyire kolete sebitabo and you are the first person as leaders bonds people bakwa aspire asemire meye menene bo senator nini and whatever aso witesa skuru yeto na ende nkiango kotebi ngabona mnante nega ano ekura yeronge gwakirwa to bwate chikura akirle ke start 1600 abayibori omuntu mutangani okire korora abana bake bawuchiko ba chi president bawuchiko ba chi governor mungu wanchanga nera to kukwera nere aiga no egetuo ke abo Mwagamo ekenene ke bwate chikura kinyinge iga kero banchire gwakira obako gwakira ekero bakwangire nabona bagwanchire bakorreki bagwanchire igo tokosaba twatebire mbia mono twagokire ina abayibori besukuru nandi twarorero yoga gocha koira esukuru ite komesa gwetania sere ayina twatebire bia na adamus ase sabari yao twarorero nayo kwera chikura kwa sababu yo eto boseneta tayo tuana kamera boseneta Nyamira tayo ya mono sana. Asante sana kwa mgeni wetu kuingia hapa shuleni yetu ambaye anaitwa Adams Mochenwa. Vile tumeona ameanza kuonekana atatenda maneno mema hapa shuleni yetu. Ataendelea kutenda yale ambao watu wanaona waseme watoto watu waende skuru ya Heronge. Kubatekana ne skuru yeronge DP gotwara magacho amabe anene monase chia bisyo mwarimu munene igo Mochenwa bwatoka mabati emerongo 28 na boigo gosira umoroberio bwa barimu gokoria ranch ndekere nachaga umwarimu nantebyo bisiri yaye buna monyeroche tebwati mabati maya ekere mburego tugiye ko mutwera bono narorire tigandwa mabati 24 egera ko robisiri yo mwarimu nonyerekera abaiticha bande bakomutarira barora na robisiengia egento kende umaeta abarimu baitu nabo bagosomia abana bamanya koibutaribo bono narora abarimu mbabwate program iri yabo yo kuragira lunch program konye support inde yo mutienyi egere banyore
amabere na amagena igaba barie egere bana bino bakoreki basoma nigekerekio Omocheno asabira abarai ba Nyamira gwecokia na gusira Eronge Senior School erio erikie amatokeo amaya ngosorora abarai bande tigana baro besoanani babeke chinguru ase chiskuru cheito une skuru yeto ya Eronge Secondary nebwenete kurigerera kubuya egere improve asa masomo esuguma abana gwe university yengati yenjira yemo yo kwenekina ngosirara masomo na boyo kwirani okoboko ase yamate unenjira yemo yo gokini yamate bene kurwa ase skuru yeronge yo gotoko ebunge ya North Mogrango me county ya Nyamira betera nyariki Stephen Embonde Toskabasyo mwanjo muregera chingaki habegenwa be dini ya Islam bara cheko yo aliganya mutenyo Ramadan litukulia Jumatano igombono geriwa ba Islam imemo chobo songo saitito hanyare ko bakagwe soke na komo akirambu ya manoho yokoriye kerwa kyobo jumbe asensema ibunge ya kitutu cha South Ibrahim Nyangeso asa motebirimbu ya mana soko basira agenda to basira na boygo komo chensemo ya bameribaye abanyatiko bagusaria hekiora keryo kyaye abegeta sensemo ya daraja 2 na nigobono bagandire murembe no botorero kwanekiwa chinga kechiga umutenyi Ramadan origete cha kwaliganiwa. Kwa majina naitwa Said Awad Ahmed, Youth Leader Muslim Community. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Ibrahim Nyangeso, anaoishia jamii yote ya Waislamu popote walipo Kisii County. Ramadhan Karim. Bwana Ibrahim Nyangeso amesimama na sisi na amesema kwa hii mwezi mtukufu wa Ramadhan atakuwa na sisi karibu sana jamii yetu ya Waislamu. Na wale wote wanamkejeli Bwana Ibrahim, mwacheni kijana afanye kazi yake. Hizi ofisi si zenyu, si yangu. Hata mimi nilipewa ofisi na jamii ya Waislamu. Kesho mwingine ataingia. So kubali. Hii ni mwezi mtukufu wa Ramadhan tunaenda, hatutaki uchokozi, hatutaki vita, hatutaki vurugu. Kwanza Bwana Ibrahim tunakushukuru sana kama jamii ya Waislamu kwa kuongea na security operators zote za Kisii County kwa kutulinda usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mimi kama mtumwa kwa jamii ya Waislamu tunarudisha asante na karibu kwa jamii yetu. Sama litango kujosh barango mogeni ikuru kitutu South ikanya matarogari tetoko basaba sana abagetutu baminto tubwaterane sawari ya Ibrahim Nyangeso tunyare ko mo support na bagetutu baminto bogambye bombori bwo monto na nyo tusabe to bogambye to kamwa wa musinyire abantu baminto to bekeramo to se omwana minto Ibrahim Nyangeso na begete bana nya daraja gari mwaro abantu baminto bana ya atandore tu na abantu batandore te bana ya na abantu batemetune chi opponent chito tuabakani richi opponent chito chiko badaraja babo collins abo deno tuabasabire nyasari tuabekire gento gari mugo tando ntote timakana mange tutige na into toka ndere na ni mwasabire kerogo tokaba kera chikura mututa mota to no shiringi mwasinyuru ko gamba boge tutu embra changere go tu chipare chisare gete togo saba Ibrahim Nyangeso tutarira se na gari bridge ka boro pare sare gete no bi gari tergo teka kira se chipara chi asare kire nande tuago sabire nyasaye anyaro korenda akorenda kusibuya tunyaro karansanse orore mechanda ito ereboge tutu nane abage tutu baminte vichana tubuate chikura sobonge tuakere Ibrahim Nyangeso nere kijana maite mechanda yetu. Toskabasyo mwanjo muregeria ensi ya Kenya nigo egenderete kubwaterana nense ya Egypt ase sector yo bonchoria iri gutinya obwamate ase sector yo ikubwaterania chinse chibere ayankorengano mwaziri hoteneta mangane chinse cheisco aiga Kenya Mheshimiwa Musalia Mudavadi noyo mwabakuru ase enseria ya Egypt Badil Abdetali aseba ono bakwana nabarari omubasorero kurega somo chio Nairobi nigo bono baenekiri hayaiga bosio bwetaro muraibu ense ya Egypt gochaiga ase ense ya Kenya eyirobere gochakwanekiwa matukabwangwe. Kenya values its long-standing and historic relationship with the Arab Republic of Egypt, a partnership founded on mutual respect, shared African heritage, and a common responsibility for regional stability and progress. Since the establishment of the diplomatic relations in 1964, Egypt has remained a trusted partner to Kenya across political, economic, social, defense, and security cooperation. I recall
The joint decision during the state visit to Cairo in January 2025 by His Excellency President William Ruto and His Excellency Abdel Fattah el-Sisi to elevate our relations to a strategic and comprehensive partnership. During that visit, our two governments also signed 12 bilateral agreements, significantly expanding cooperation across key sectors, including trade and investment, education and research, technology, governance, gender equality, youth empowerment, maritime affairs, telecommunications and ICT, space cooperation, housing and urban development, and sustainable development. My deliberations today with my dear brother, the Honorable Musalia Mudavadi, addressed also the cooperation in the field of energy, trade, investment, and I updated my dear brother with my meeting today with prominent figures from business community here in Kenya, from the Chamber of Commerce. We met today for 2 hours and we discussed a lot of issues of mutual interest, including more Egyptian reliance on strategic commodities we are importing from Kenya. I got some figures today which is expressing how we are mutually dependency on each other, especially with the strategic commodities such as tea, meat, coffee, and the other commodities we are importing from this lovely and sisterly country, Kenya. Munogari wa serikali enene Isaac Mwaura nigo bono aerere mirubiri serikali nene ebegete irigo chiakonekia obukongu bwendagera obubogandata kwaniki wachinga kichiga cyumurakera hanemo na senseme ya Northeastern nigo bono serikali yabekire emiroberio yogo chiakonekia buna aba bwateranitiwe no muchando uyo kurikiwa bari gwetera se chinchera cyekerero irigo chiakonekia serikali kego ikira emiroberio yaye ne chikoba ikonya abana inchi bonsi bari no kukone kurwa se enseme yo chinga kecho nigo bono arokandre komochia umurayoyo umubwatani yo mukuru wa senseri ya Russia uyo beire gakonekia emiroberio yo konekia ubwancha n'abasubati ya sense ya Kenya na kwanikira chibicha cy'abase mitandao Mwaura nigo bona aruro kubore gucyasa abana inchi bensi ya Kenya kopa maiso hekero abagani bagotara sense. The government has officially launched the Agripreneur Extension Program in West Pokot County, marking a significant milestone in the modernization of agricultural extension services and the acceleration of sector transformation. The program builds on the success of the National Farmer Registration Exercise, which has registered 7.2 million geotagged farmers on the digital platform. This digital infrastructure strengthens precision in targeting government interventions, enhances transparency and accountability, and fosters stronger linkages between farmers, input suppliers, produce markets, and financial institutions. Nationally, 9,450 youthful agripreneurs across 46 counties have been engaged to strengthen last-mile extension delivery, ensuring farmers receive timely advisory services, digital support, and improved access to market information. Under the Food Systems Resilience Project, 1,925 agripreneurs are currently undergoing structured incubation and mentorship supported by a digitally enabled agripreneur program management system that enhances performance tracking and impact measurement. Na nikirejelea mambo ya wamama na hata na kadhalika, tumeona watu wengine na tunataka kukashifu kama serikali tabia mbaya ya yule mtu tuliyemuona yule Mrusi akisumbua mama wetu hapa. Hilo sio jambo ambalo ni nzuri hata kidogo, lakini tujipende sisi, tujipende kama Waafrika. Usione tu ngozi nyeupe unafikiri kwamba sasa umeenda kutajirika. Hiyo ni aibu kubwa sana. Nasema hivi kama msemaji wa serikali na Muthongo wa Ruiru. Tuache haya maneno ya kuwa kwamba tukiona tu ngozi nyeupe hivi tunakimbia huku. Tujienzi kama Waafrika. Tuenzi ndoa zetu, tuenzi vile ambavyo tunaishi kwa pamoja, ili tusiwe kwamba tunajidharau sisi wenyewe, eti kwamba tunaweza kutumiwa kiholela holela. Nafikiri ni jambo ambalo pia tuseme kwamba maadili yetu nafikiri yamerudi chini kidogo.
tujiangazie sisi wenyewe, maadili yetu yamerudi chini kidogo, na tuweze kuwa watu ambao wana tabia nzuri. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii, ni kweli kusema kwamba afya ya maadili yetu imezorota sana. Wanchumurigeria abo no tuikira omweri aso kumanyaria ne kiwa seri tukeriga SMS ya kurwen soko chinsa isato no gosaba kwa nga wesemere na kwemanya ari agendreire ase ri tukeriga nchinkuru kwa Clinton Ndigi tokugandira otware obutkobuya na wigogendera kwego kene miroberio hegendata sembeo yensoko TV ase ribaga rya bambwatse kuri ase studio ya kabero kwene kyamaro gine chibicha ngochara senchirengia Brana Chaka Felistas Kabendi na Barnabas Sondari tumira na sembeo nyasaye kawanja. Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Mugusi omwancho muligeri nigarwete asensemo ya Busongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene